Pemirsa proyek senderan Ring Puro Penataran Lempuyang, Desa Adat Purwayu, Kecamatan Abang, Kabupaten Karangasem jebol. Namun ngerahina Budo tanggal 21 Februari nilintang. Bayo nucap ngawinang hadiri pamikarya ketiben material proyek. Mat Abang Iputu Agus Teja Mausang jebol nyani sendaran proyek punike ketarkayang sangkaning durung kokoh nahan tanah uruk miwah alat berat sani wenten ring dur nyani. Napi malih sendaran antuk lantang dasan meter punike wawusan macor. Sangkaning bayu punike proyek sendaran sani jebol nibenin adiri pamikarya Sayufi Mayuse Pitung Dasewarse. Sani metatu tur rawhe mangkin sampun polih perawatan intensif. Agus Teja ngawadarang ri sampun bayu punike pai ketandani nguduhang majang krama mangdani yatna ritat kaleng lintangin genah irike santukan senderan kantun dangan kepanggih tanah empit napi malih tanah kantun ring kahanan durung teg-teg. Asa punike taler Bendesa Adat Purwayu Inyoman Jati Mausang yening proyek senderan ring pura Lempuyang sampun ping kalih jebol. Sani kapertama sangkaning nampenin sabah deres. Raris raw mangkin ketarkayang sangkaning beban berat santukan galah mangkin enten wenten sabah. Proyek puniki wantah-wantuan saking pemerintah Provinsi Bali untuk anggaran kirang langkung 5,7 miliar. Eka Parananda, Bali Pos Nguningayang.